Welcome to Bargod Farm. Yn enw i yw Bryan Davies, Arweinydd Cyngor Sir Ceredigion. Ond y bwysicach i fi heddi, mae ffarm Bargod yn fewn yn wardi. Felly mae'r llwyddiant sydd wedi dod i'r ardal oherwydd datblygiad fel hyn. Mae hwn wedi talu ar ei genfed i pobl yr ardal ond i fi fel cynghorydd lleol. Felly fi'n cymryd gan y tal bod i cyfieithu ar y pryd yn gweithio. Os oes trwbl gyda'r headsets, mae digon i gael na beth hwnnag. Ie, fel wedes i, fi'n brod iawn o gallu galw hwn yn rhywbeth datblygiad sydd o fewn yn ward yn unan. Ond cyn bod fi'n mynd mlaen i sôn bellach am hynny, licen i ddiolch i chi am ddod yma heddi i Datrysiadau Busnes Cynaliadwy Canolbarth Cymru, a Lleihau, allyriadau a chostau ynni. Licen i ddiolch i'r prif noddwyr sydd gyda ni heddi i wneud heddi, bod ni'n gallu bod heddi mynd mlaen i flaen, sef National Grid, SB Energy Networks a Wales and West Utilities. Felly diolch yn fawr i chi, noddwyr, am heddi. Digwyddiad heddi yn dod o dan aden tyfu'r Canolbarth hefyd, ac wrth edrych ar ynni, mae angen i ni gweithio'n rhanbarthol a draws ffiniau Eisiau Benfro a Sir Gar yn ogystal â Phywys. Felly mae eisiau falle Cymru na i ystyriaeth heddi. Mae angen i ni ffocysu ar net carbon zero wrth reswm. Mae'r farchnad ynni mor volatile ar hyn o bryd. Mae'r Ukraine yn ffodus yn cael y bai am bopeth ar hyn o bryd, ond mae cwmnïau ynni yn gwneud elw enfawr ar gefnu lot o busnesau sy'n defnyddio tipyn o ynni, ac hefyd sydd yn clwmu dwylo nhw fel bod nhw methu falle datblygu'n ehangach oherwydd y gofynion ynni hynny. Rhaid cynllunio yn byrdymor ond hefyd yn hirdymor, gyda chynlluniau ynni lleol a rhanbarthol. I wneud hynny, mae rhaid cydweithio wrth reswm. Felly, ni'n ddiolchgar i Lywodraeth Cymru am ariannu'r gwaith o'r cynllunio yma, ond mae'n bwysig bod y strategaeth ynni yn un clir ac yn un chwyldroadol hefyd. Defnyddiwch heddi fel cyfle i rwydweithio ac i ddechrau cyfathrebu o ddifri ar y fater sy'n effeithio ni gyd, ein plant a phlant yn plant. Felly, gyda hynny o eiriau, licen i croesawu Carwyn a bydd Dyma hefyd yn mynd trwy'r sleidau gyda hefyd, ond fi'n gweithio gewn ni gyfle i rwydweithio gyda'ch gilydd, achos mae mor braf i gweld cynifer wedi troi allan heddi, felly fi'n gweithio allwch chi bod chi'n elwa o heddi, felly diolch yn fawr i chi gyd.